Carissimi doctores, medicinae professores, qui hic assemblati estis, et vos altri mestiores, sententiarum facultatis fideles executores, chirurgani et apothecarii, atque tota compania Osii, salus honore praegentum atque bonum appetitum. Non possum, docti confreri, en vos actis admirari, qualis bona inventio et medici professio. Quam bella cosa est et bene probata medicina illa benedicta, quae est cum nomine solo, superanti miraculo, depuis longo tempore facit agogo vivere, tantegeant omni genere. Per totam terram videmus grandam fugam ubi sumus, et quod grandes et petiti sunt de nobis impatuti, totus mundus currens ad nostros remedios. Nos regardat sicut deos, et nostris ordinantiis principes et reges sumus societis. Donque illa est nostra sapientia, boni sensus atque prudentia, de forte mal travaillare, a nos bene conservare in tali credito, voga et honore, et prendere gardam a non recevere in nostro docto corpore, quam personas capabiles et totas dignas servire, hasclacas honorabiles. Sed pur sedate qui nunc vocati estis, et credo quod probabitis dignam materiam medici, insananti omnem et vostri, lecere in chosis omnibus, dono ad interrogandum et a fondo examinandum vostris capacitatibus. Si mihi licentiam dat Dominus, preiates, et sancti docti doctores et assistentes illustres, tres savanti bacheliero, quem aestimo et honoro. Domandabo causam adflexionem quare? Opium facit dormire? Mihi, adocto doctore, domandatur causam adflanion quare? Acci respondeo. Qui est in eo virtus dormitiva, cuius et natura sensus assupire. Bene, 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 bene respondere. Dignus, dignus est intrare in nostro docto corpore.